Ayan, kumuha sa happy birthday ng sa itubag. Kanib ang tubag. Sige, happy birthday. Kumuha sa kanib ang tubag. Happy birthday. Kanib. Okay, all together say happy birthday, Kanib. Ready? 1, 2, 3, go. Ayan, so andam na ba si Kaleb o sa kanyang blowing? Sige, kids, eyes on. Okay, ang mata nito, tanaw ka dito, B. So, sige, ready? 1, 2, 3, and blow. Ayan, so make a wish, then blow. Go, Kaleb, kaya mo yan, laban. Laban blow. Sige. Yan, sige. Take, bigyan natin ng time si Kalib para, yan, okay, pakpak! Yay! So, Kalib, happy birthday. So, tuha ang iyang cake. So, kinsa ka ma-sponsor sa iyang mga birthday cakes? Labot ba sa parent? Ang usagi kan sa? Okay, si Tita Ay di ayaw ko sa cake sponsor. So, daghang salamat Tita Ay. So, karon, okay, so na-picturean na si Kalib na nag-blow.